I mí Aibreáin na bliana seo, tháinig do líon nua is seo a dtuaisceart na hÉireann a thugann gach únar mhadadh micrishlis aáil don anbhí. Ach céir go ddíreachtá gceist le micrishlisú, agus céim fá go bhfuil sé I bhfeidhm anois in seo. Fusraíonn muid an scéal. Líad an siúd an micrishlis an seo, cén chuí an Aibreáin sé? Well, in our areas, we go three chuid bant leis. On scanner Eile an HÉireann ar thoise chuir seach sa bhadra got an gona agus an snóhead, tagan an snóhead mar seo le HÉireann speisialta agus sin an HÉireann vegan sa madra sa deire. Sin chuí go le sacú cáhfuil an Sinné agus á sonraí gach madra agus gachún éire acu. Gurtaíonn sé beáín is snóhead a tháina seach sa faoin crecin. Mar sin gurtaíonn sé sochan in adasáú a dhéanamh ach níléon gurtú fátearmach a bant leis. Tá go leor frágracht a bant le madra bhagad ar nó cáú a hartaíonn tread le chun an stealaáilt chun iad a chosan na galar agus mar sin de caithfidh seo dhéanana uair sa bblion. An son cáú bheith sásta madra harta siúil ar nó ní féidir dtíorch madra thugann sa chuirdaín thu siúil atá sálathe agus grá agus ord. Tá lán madraí sa tíir seo gan unéir agus má fiochan an chuir le Aontaithe sóisiad agus má thoisiid sa pound. Well, an son bíon seachtain na cáthas dólam agus mana hagan an unéir nó mana tugtar balla nó a dómh de an 8 iad scriosta. Ach sin rud eile leis an micrishlisú cairríonn sé sin taachtar na hunéirí má madra fánach an. An nuair scriosú oscionn 1,600 madra ar strae margheall nach raibh aon bhaile acu, agus táthar ag súil go laghdóidh an córas micrishlisna an líon ord seo. We think it will help. I mean, the dogs then, if they come into us, they are microchipped. We will be able to scan the dog, contact the owner immediately, tell them we have their dog in the pound. Would the police come and get their dog? If they don't wish to keep the dog or have it any longer, they would have to surrender the dog to us, and then we will look for a new home. Bhfuil áthar dtuaisceart na hÉireann tá sé saor neascad ón éirí ghailte an thar na Madrí, tá sé muoinethe Dogs Trust cum an carnachta, tá sé tréis microchips a hartamach go dtí tréad líana dtuaisceart na hÉireann agus is féidir éanamh saor neasca. Go dtí dar na bliana an scéim seoach ag dar na bliana is dócha go mbeidh costas féidir idir 50 agus 25 punt ar. Well, sin agah bhéh mar sin. Aon duine agah nach bhfuil micrishlis ar bhar madra go fóil déanaí cuine le bhar dréadalia áitiúil go luath agus caragaí le líon na madaí ar strae a chuirtear síos gach bliain a laghdú.